Azak film Aydar'ı. Bu Aydar nesimen erekşe? Bu Aydar'da 100% improvizasyon. Senaryi de biletin tek kana Eldar. Senaryi de jazgan Eldar. Eldar kazır oqiga jelisimen tanıstırıp oturadı. Al jigitter dialogtı jäne is qıymıldarın improvizasyon arqılı sizlerge jetkizedi. Sonumen Azak film Aydar'ı kettik. Bugünkü oqiga kezindegi vidiktağı bayevik. Sonumen birinci sahna Tayland'dağı belgisiz bir barda. Кешкі уақытта белгісіз бір екі қыз билеп жатады. Ол Сәуле мен Гүлдана. Вокзал жақтағы пивнушкадағы әйелдер сияқты билейді. Мә, келді. Аба келді. А, бәрекелді. Ей, ей. Ей. Ей, болды. Айбай мама, айбай мама. Осы кезде Елжан, Жан-Клод Ван Дам сияқты мас болып кіріп келеді. Радыр, радыр, радыр бауырым. Радыр бауырым, Жан-Клод Ван Дам деді ғой маған. Кіріп келіп, қарамайка мен шықшы, қарамайка. Екі қыздың ортасына кіріп келеді. Давай. Қос-қос. Епа! Елжан. Әйде! А? Қос бі? Тасташ, тасташ, папа, тасташ. Папа, тасташ, тасташ. Елжан билеп жатып, қыздарды сындыру үшін барынша шпагат қотырады. Кәне, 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 шабалақ, шабалақ, шабалақ. Уйда. Оп. Опа. Әне, әне. Елжан, Елжан шпагатта отырған кезде İki kız Елжанға ұнау үшін өздерін жақсы жақтарын айтады. Өте ыңғайсыз қарап тұрмын. Елжан шпагатқа отыр дейді саған, просто отыр демейді. Өздерін жақсы жақтарын айтасыңдар. Мен өте ибалымын. Қандай? Қандаймын? Има, не ол? Ибалы дейді. Өте ибалымын. Басқа ибалы деген, ибалы деген сөзді ибалы емес қылып айттың ғой сен. Девушка, ибалы болма. Мен инабаттымын. Білем. Осы кезде барға местный екі жігіт кіріп келеді. Ол есетпен азамат. Местный? Местной, местной. Басыңа, басыңа. Алдыңызға шығып кетті ғой, басыңа. Андай семіз бандан болмайды ғой. Екі бандит мәдениетті түрде ерегеседі қыздар үшін. Бірімізбен ба? Жоқ, Елжан мен. Вандам мен, Вандам. Вандам екен білдіптің. Көргенсіз. Не, қыздарды көріп, бұтыңды ашып. Ауыңыз жыртылғанша неге билейсіз? Ой, сүмелек. Сүмелек. Біздің районның қыздарына көзің түсті ме? Басыңыздан атып, меніңіз шаш тауықтарға биде қылып таратсайын ба? Ой, деп кезгісің. Көзіңді шықып алайын ба, сұрқия? Арқияй. Мұрныңды гаймарит қылып тастайын ба? Құлағыңдағы барабандар жарып тастайын ба? Құлағыңдағы барабан жарып, мұрныңдағы ямақа сындыртсаң сонда. Автор жұтылып қалып тұр. Жалғыз жұтылып қалып тұр. Ондай жоқ па негізі, жаман күлді ғой. Осы кезде қыздар қорқып қарған даусын салып кетіп қалады. Өте кәрі екен. Ой, заманай, баяғыда кафеде чайкілерді көретінеді, қарғаларда көрді. 300 жыл болған ғой. 850. Инабатты қарғалар екен. Билей алатын. Билей алатын. Осы кезде Есет пен Азамат Елжанды көшедегі удар тексеретін аппарат сияқты кезек-кезектен ұрады. Қайда, давай, давай. Елжан удар тиген сайын, әр ударды аппарат сияқты санмен бағалайды. Е, тұрашика, сенің натуре ұратындарын біліп тұрмын ғой. Дос, біз бірден ұрады. Ана айтшы үшін семейне араласамыз, білемін. Бірақ енді басқаша ойлық. Қайда?
Kança? Bir, bir. Yok, aparat istemeyi kaldı. Aparat. Ekevi aparat istemeyi kaldı. Kança? Canım bu. Canım bu, oğlum canım bu. Evet, oynamışım. Ekevi aparat istemeyi kaldıdan kiyin, baska parkke getirdi. Esit misin, kayda tıratın bilem o. Aparatta bızıp tadın da buradan. Yeah. Kettik baska jakka. Al, Elcan. Elcan. Ne isteyin, ayçı men. Ne isteyi gerek. Osmen birinci sahna bitti. İkinci sahna, Bapker'nin spor zalında. Bapker bizde Nursultan. Nursultan zalda oydan anekdot çıkartıp duradı. Bir günü bir nemistler men kazaklar soğusup atıp bir günü nemistler kazaklar kulup kele jatkan kezde kazaklar kamısqa tıkıp alat süyüp süyüp suda suda dep kazak çakırıp atkan kezde kamısta kamısta dep jiberedi. Bärekelde. Osı kezde spor salga Elcan keledi. Tıraş men общение отым жерде баң арган үчүн. Шишип асына. Мына братандарын чакырып атыр. Бажакта көрөрмөндөр. Өзүң ура бер баарым, ура бер. Elcan keledi. Ol özün bir jigitler bopsalap urup ketkenin qonishlı xabar sıyaqta jetkizedi. Brat, misan brat, ütetdi joq mara brat, misan bar. Ne boldu? Aparat bolup turgam sırtta. Urup ketdi. Baldar urup ketdi ma? Baldar urup ketdi aparatta. Men nejdanka, içinden borut, içim balan çıqıp. Alle mujikmin ba men. Trener onu tüsünüp, onun ensesini köteru üçin tık qatış joq misaldar aytıp beredi. Ya birinin sanını tağı bağasın koluna. Jim buldum ama. Kursun şey. Çay cevap koyalım. Ne sanını cevap koysan kızlar kızı. Ötken de men organ. Tura salayıp ver. Ya, ikinci klasın baldara. Baldar boğan da bir balağı. Ya. Tek mınajakta bol töbülüs. Elcan trenerge töbülesi üyretuğunu sıraydı. Bırak tek J arpinden basılatın sözlerimen jetkizedi. Jrener. Jene. Au, Jan. Jan oğlardı jaldırıp tastau kerekpin. Dım tüsünbegen trener Elcan'a özünün en mıqtı priyomun görsetedi. Nurs, men sen jaqstan en akişi. Sağın emes. Özü görsetedi. Öz özüne mi? Ha, özüne görsetedi. Bitesin, bitesin deyince. Bitesin, bitesin. Bağırımdan gıra. Bitiş müzika. Man işte jılan alatın. Jılan demeyip çürüdüm. Emno, nege paydağa satma? Bol da olsa o. Elcan öz algısını söz benemez, kıymılmen bildiredi. Gördün o. Nada istedin. Ey Elcan. Jañağıdan kişken arıqta qaldın. Ana Qıtayda apalar ösi arıqta da. Ey. 30 gram tastadı o 30 gram. Trener Elcan'a öz batasın beredi. Al sanıñdı jay. Жигиттер қазір бітеді ғой, шығамыз ғой. Каждый мен баштамаш па дейсің ғой. Е, туыс па дейсің. Дәл баштамаш па ли болмасын мен бе. Е, сан жайғызба жиптер әрең тұр. Көрдік. Бандан. Бандам кеді. Бокс қолыңды жай. Натуре жейіп тұрғам шы. Главный адамдардан таяқ жесең де өмірден таяқ жеме, балам. Осымен екінші сахна бітті. Кино қашан бітеді, брат? Үшінші сахна, үлкен арена, октагонның іші. Рингқа Азамат пен Елжан шығады. Бауырым. Уф! Бола ма, бауырым сені? Қастарына тренерлер де шығады, Нұрсұлтан мен Есе. Сонымен жарыс алаңы, ортада рефери жарысқа қатысушыларды күзгі балдың жүргізушілері сияқты хабарлайды. Рефери Нұрбол.
Бір центр таба алмай ма? Құрметті! Құрметті көрермендер! Алдарыңызда көптен күткен бой! Қандай бой? Я плейбой! Я, жүргізушіге рахмет. Бірінші раунд табличканы әдемі сары қыз алып шығады. Ол Бексұлтан. Onun özü bir bol çıktı o san, özü bir bol çıktı o. Onun be. Ya. O sırada Azamat ve Elcan ikisi indiski kinoda aday tövleseydi. Айналама махаббаттың демін тартқан. Жүректің әніменен сән болған. Махаббат. Тек мете жүрем бе? Осы кезде Әділ Қазылар алқасы шешімімен Женіске Елжан жетеді. Елжан. Елжан Женіске жеткеннен кейін қуанып тойдың иесі сияқты алғысын айтады. Не қылдың мен? Ал мына. Режиссер. Рахмет баршаларыңызға мына. Тусысың ба тағы? Алғысын айтасың, алғысын айтасың. Рахмет көп-көп, алғысым шексіз сіздерге мына. Камерадағы балдарға рахмет. 5 сағат бойы бір тесікке қарап тұру оңай емес, әрине, иә. Үлкен рахмет енді. Тая жеп отқан маған да рахмет. Мені ұрған есетке саған рахмет. Бірақ көресің. Және ерекше алғысымды өзім тренерім. Бекстанға рахмет. Қыз болып шыққан. Бекстанға рахмет, бір болып шыққан. Баспроға рахмет, осылай НТК-ға рахмет, осылай тұр. Шашпамызды көтеріп. Режиссер. Ұнайшыға рахмет енді, иә, осылай. Осы жоба басталады дегеннен бастап қасында жүрген резиденттерге рахмет. Басамаңыз, ең бастысы өтті кетті, ең бастысы. Ең бастысы көрермен сіздерге рахмет. Қуанышта кездескенше, фильмнің соңы.